Reka dukomeze rero nk'uko bisanzwe, the film yacu yitwa The Jungle Book. Iyi ni episode ya 3. DJ Soft DJ niwe ubasobanurira. Baru papa, Baru mumuteze mugire vuba barakwereka. Baru bamuteze ugenda ikibuye nacyo kimuguyeho. Baru papa, Baru baranjyanye. Bagira we, Bagira bayumfashe. Mwana yagize icyo kibazo. Mwana ashobora kuba agize ikibazo pe. Bagira kwereka hamagara Bagira yaramumenya amatwi. Uri hano? Mowgli ari hehe Mowgli? Mwana ari he? Ewe, izi bintu nkoreye narwanye nkubita ndabakubita. Icyo cyo kubaza Mowgli ari he? Zari nyinshi iki? Inkende burazamujyanye mu bwami bwe nimba arizo zatwaye umwana. Akwereka ubwami bwazo mugenzi bwami bw'inkende. Barakwereka umwami nguyu, umwami w'inkende mu byubahiro bye. Aho bazanye umwana, yewe bamuzanye. Barakwereka umwana bamuzanira umwami. Menika ni nakubuze. Iyo munkiri hasi urabona ukuntu munkize hasi we mfite kumvikana nawe Menika. Kwereka zirimo ziririmbira akaza neza. Uzi kurya saa sama? Iri shyamba ryo ni ryiza kabisa. Barakwereka morale umwami ayishyiraho. Tunurira rimwe imineke ibiri kandi ugahita uyifata ukayirya. Aho ni sawa. Ewe iraryoshye kabisa. Noneho reka mbe nkwereke indirimbo mbe nk'ususurutsa. Barakwereka ziririmba zivuga ibyiza by'ishyamba. Menika kwibuka izina ry'umwana yitwa Menika. Ndashaka kuzajya mpora mbyina kuririmba indirimbo twiza cyane. Bakwereka uturirimbo dushimisha umwana hafi aha turirimbwa. Wowe uri kumvangira wowe. Bakwereka inguge irangira umwami wazo. Ewe fata ikibabi cy'umuti. Reka mwereke Menika kuko tuzi kubyina abandi. Barakwereka akana nako kizihiwe karimo kabyina. Ewe ndebera mu gutwi harimo rebama. Urabona nta kintu mbona. Tubyine rero. Uzagumana paka igihe cyose ntabwo uzongera gusubira kwa Bagira. Barakwereka yaje gufata umwana ko tuzabaho igihe cyose. Urabona ko umwana mumufite. Turakora iki? Tugiye kurwana. Umwana tumugaruye. Turabakubita.
yewe wowe ureka ibintu by'imikino wawe uyu mwana baramufite bariya ngiye kugenda nibyinisha nambaye nkabo baragira ngo ndi mwene wabo wowe urahita uza uhita ufata Mogi uhita umujyana yewe kandi ndaza nkwereka ukuntu ngiye kubigenza kandi umwana turamugaruye kwereka iza kwitsimba hakuno kwereka daru irimo ibyina yambitse imikenyero bagira ngo ni ingenzi wayo barakwereka enjoy yabo umunsi mukuru umunsi mukuru hano rwose inyamaswa ibirya n'imbyino zisanzwe sinabisobanura kabisa yewe ni ibiki mwakwinjiranye mute barakwereka baje gufata umwana yewe baru yagarutse we barumfata bano barakwereka bamwaka umwana baru barakwereka kubita mugenzi wabo barakwereka umwana atwawe ubwami bwanjye burahirimye barakwereka arambika hasi umwana agiye kuramira ubwami bwe nuko ubwami bahasenye abamwikirigita ubundi batari ibyanjye wabyihorera wasigara n'ibyawe umwami we kwereka ubwami bukirima mu gihe gitoya ariko mu gucika ibibuye byo byendaga kubamara kwereka ibwami hashenyuka wabibonye ukuntu twabapangiye agatego barakwereka amasaha yakuze y'ijoro And furthermore, Baloo, Mowgli seems to have man's ability to get into trouble. Baru And your influence hasn't been Mowgli afite ikibazo yewe tugomba gukora ibishoboka byose Mowgli agataha Mowgli agomba kuzataha mu giturage akadusiga yego kuko uyu mwana baraduteza ibibazo reba ijisho ryavuyemo badukubise Mowgli agomba kugenda kwereka Mowgli asinziriye yewe reka barakwereka umugenzi inyamaswa zayo zimworosa Baru ibintu byabaye umubiri navunaguritse yewe Bagheera ni kapfa agomba kuzasubira iwabo ariko ntabwo yahita ava mu ishyamba ibisamagwe bimubonye bizamurya reba ijisho ryanjye barimenye
uriya mwana agomba kuzasubira iwabo, tugomba kuzamuherekeza kwereka inyamaswa zose bazikubise. You can't adopt Mowgli as your son. Why not? uzazane Mowgli tumusubize iwabo. How can I put it? Baloo, birds of a feather should flock together. Hano harimo You inyamaswa wouldn't mbi marry a panther, would you? zishobora gufata umwana zikamurya. Come to think of it, no panther ever asked me. yewe Baloo, ntacyo you've got to zizamutwara understand. humura. Oh, stop worrying. Barura umuswa Stop worrying. w'umusazi I'll koko. take care of him. umwana zizamurya inyamaswa ziri hano, umwana ntarahura n'ibisamagwe Not in the jungle. by'ishyamba. Sooner or later, ntabwo uyu mwana ashobora kuba muri iri shyamba ngo bikunde. The tiger? What's he got against the kid? igisamagwe se gihurira he n'umwana? vengeance, you know that. igisamagwe cyoze kirya abana. But little Mowgli don't have those things. rero reka Mowgli tuzamwubakira inzu azajya abamo. Mowgli while he's young and helpless. oya Mowgli aramutse asigaye hano Well, yaba what are we bibi gonna cyane. do? akwereka Do what's best for the boy. umwana arashaka kumusubiza mu giturage cy'iwabo. Then make Mowgli go to the man village. Mowgli tuzamufata ajya iwabo noneho natwe tugire amahoro. It's just the point. oya Mowgli ntabwo agomba kuva muri iri shyamba ryo yarerewemo. Up to you. Why me? Because he won't listen to me. nyumva I love that kid. Mowgli tugomba kuzamujyana Oh, he iwabo. was my own cub. Then think of what's best for Mowgli and not yourself. Well, can I wait until morning? It's morning now. Go on, Baloo. mu gitondo turamujyana iwabo. barakwereka mu gitondo Mowgli baramutahana. biragenda biteye gaturore. nyuma kumva ngo Mowgli arataha yarababaye. Oh, boy. ntabwo bibaho, ntabwo azava hano Mowgli. Mowgli, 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 it's time to get up. byuka barakeye. Oh, hi, Baloo. mu Hi. gitondo hageze. Hey, rub that old sleep out of your eyes. yego waryamiriye. You and me, we got a long walk ahead of us. dufite byinshi byo Gee, gukora. we'll have lots of fun together. yewe tugende mu kazi. Yeah. yego All right, let's hit the trail, kid. Mowgli, See you around, tugende. Well, goodbye, Bagheera. Bagheera, bye turagiye. Still. Goodbye, man cub. Bye man cub. Come on, mahirwe Baloo. masa. All we gotta do is look for the bare necessities, some good old bare necessities. kwereka akana bari bagaherekeje ngo gatahe, gataha karirimba. barakwereka inyamaswa ziri mu guherekeza umwana. uragira ati ntabwo nzigera nibagirwa ibyiza naboneye muri iri shyamba, muri inshuti zanjye. Well, it's sort of new and, Oh, I don't Mowgli, care. As long as I'm with you. tugende uri gutaha. Mowgli, look, buddy, Mowgli, there's something I gotta tell you. ubusanzwe ababyeyi bawe sinzongera kukubona. Now, how did old Baggy put it? umwana Um, aragiye kuko Mowgli. Mowgli, you wouldn't marry a panther, would you? Gee, ukwereka umwana akurikira akanyugunyugu. Mowgli, Come don't with you you. realize that you're a human? I'm not Mowgli, a hafi Baloo. utavunika. I'm a bear like you. Little That's buddy, it, look, no. listen to me. Come on, Baloo. Now, Mowgli, stop it now. Now, hold still. I want to tell you something. Now, listen to me. What's the matter, old Papa Bear? Erega akana kari gukina katazi ko kagiye gutaha. I've got to take you back to the man village. The man yewe village? Now, look, kid, I Wanda can taha. explain. But you said we ni were ukuri partners. Now, believe me, kid, urajya mu rugo. Bagheera. ntabwo Now, just a ngenda. minute. That's going too far. nayo ndaguherekeza ngo utahe. reka reka ndeka nisubirize neza. Mowgli ugiye. Wait a minute. Stop. hagarara. yewe hagarara.
Mowgli, hagarara. Mowgli, hagarara. Nakwereka kano kabimenye ko bagatahanye ataki iteramo ubuzima bw'ishyamba. What's happened? We umwana